Ano, tara. Pilay, ano, tara. Lagyan natin, ano, tara. Tapos na, ano, tara. Lagay natin, ano, tara. Lagyan tayo, ano, tara. Tapos na, ano, tara. Mascara, ano, tara. Tapos na, ano, tara. Kung ano, tara, Mina. Tapos ano, Mina, tara. Dito, ano, tara. Lipstick, ano, tara. Sukray, ano, tara. Tamahin naman ng 4 digits bukas. Dahil lang mo ka na ba yan? Ang arte ni mama. Diba yung nag-vulcanizing, sabi ko dapat pare, bibili na lang ng bagong ano, ng interior. Hindi, kaya pa yan. Hindi, 80 tuloy. Kasi, Parang hindi maganda pagka-vulcanizing. Sinta, binayad. Tapos sabi mo, kaya pa yan? Dalawang butas. Yamos tayo, ano, tara. Linis tayo, ano, tara. Pakina. Usa naman. Uy, isasasak ko lang dyan yan. Nakabili na ng bigas, wala nang problemahin. Tara, superior, ano. Ewan lang sa nila. Ito dadamin ito. Gabitin. Di yun, Ito dyan. alam. Wait lang. Ang tahan na papapasok ha. Wait lang, nautosan na ako ni mama. Wait lang, guys. Siya tayo, ano, tara. Matis naman to, tsaka bernis. Kasi magkaroon daw ng tawag ito. Sa tayo, superior, ano, tara. Ano, tara. Natin, ano, tara. Tara! Tara! Pulbo. So, ano, tara. Natin, ano, tara. Bihes, ano, tara. May pasok, bukas, ano, tara. Na, ano, tara. Uban, ano, tara. At siya,